Lapulo ajo ilitum dak ke non neli charlibom second year he, pen non ilitum dak class over et pen tame nangsangsang ako thengpi bit do mati di, lapen daksi sangsanglo hem damdeng ko mate mane mana ke apurial han chinghong nangpangthum han so adim kesang adim. Anke ladak bang langthulo, adim langlo yo tier 2 1 lo. Chepangthirte. Dak chori junri pu pen ilitum muthe chodet, kechodet ahormu lahai abang e chevardet neng pu alam lo. Chepangthir jir neng. Amai ladak ke go boys la school kapathu aklam bonak ladak ke ini ke lahai hor junri adim lahai abang kali. Dak ke la sport la nangpo, anpen ke stamina hai kejen adim, anpen ke dak ke lahai kejun abang pute chelon ni pen lo, anpen ke ningduklo, netum lahai dak cigarette hai hor abong jono la pu do lahai petheklong pen ningduk pen lo. Lasi netum aphrang lapu media pen atum penta dak saphalo si pu. Anpen ke la non thi tier 2 pen si khor kangthlok apot saide hor abong var chochan pen. Lasi ningduklo, netum kipu abang ke mo dak asapso mane manang lang pen, mane netum mata othupo mane nangcherapdunte, ya he netum ta dak pangthirpo. So, saide ngi anpen ke pulo majok tame vang tame sang tame ladak muthe kipla patiar te darang si melo. Chonon junon muthe chum pon dada nani dustbin sonong le varte mesenji pu ne hin bare mathalo. তো মানে ইমান ইয়াতে মানে মানুহ আহি কিনি মদ চদ খায়, বিৰি চিৰি খায়। ইয়াতে আহি কিনি খালেও মানে এইকেইটা ডাষ্টবিনত পেলাব লাগে আৰু ইয়াতে থৈ যাব নালাগে, পৰিৱেশটো বেয়া হয় মানে। তো ইয়াতে পেলোৱাতকৈ সেইপিনে বেলেগ পিনে খালেও হয়, ইয়াতে ষ্টুডেণ্ট কেইটাও থাকে মানে। তো পৰিৱেশ বেয়া কৰি লাভ নাই ন, সেইকাৰণে পৰিৱেশ ভাল কাৰণে ইয়াতে খাব নালাগে আৰু লেতেৰা কৰিব নালাগে, ইমান লেতেৰা পৰি আছে, লেতেৰা কৰিব নালাগে। আৰু হৈ গ'ল।